Sangti hidi hiti pen damchet bajan adung ahir ingtang rakpen bas bolero lapen kart kachitong. Ni paithong kebra isi mati jonga cheklo suri ni rain kora thomke ningkan ki jusi arnilo. Ning cheparong dun arni anutinta ki joi kedam party kecho ning cheparong rintilo bonta isi kopai ke langno non por phai trok sirat achitim apor malom sangti hidi pendam chet ahir ingtang rakpen bus car lapen bolero pick up kachito Ertiga gari number AS01EH1569 Abangphu Dimapur anat pensi kewang lapen bolero pick up cement ke ponbom agari ke balipathar pensi kewang humni ahir ingtang rakpen kachitong ajok bolero pick up abang hidia jo suichok lapen eltika abang adim along amat acher abedlo lapen kate war abang adim aklong along amat aprandam juilu lapen kupai kelang no pen ki phodun tung e abas kajiranga pen kewang bom amat rodun kloklo bas apranga natu awe pinlo birta ketok bom ona hon anki arong amen chini ni lang lapen tong sekot pen bang hinia phan bokajan civil hospital ansi ponlo lapen saido an bokajan rai khom sai kia tonsi chepari deng ponlo bokajan pen arun taro Karbi Anglong Tv9 news puthot deopani e bibit atum pen ki ong dong kang huo theng pi kene ponlong Lason si pinpur da me kedam tang ni phaing coroner cap aning ve siluni jan north eastern range taba tum penta ki ong dong kang huo theng pi ne ponlong lu Lason thak thak si ni phai thong cap ani mati jonga chek ro le thosita mi deopani constituency ka parlo siluni jan north eastern range tab lapen deopani ekon bid staba tum pen chelang pet pen pini ami thang asai ka cheklem dambom ona ho deopani a ing namajo ki ong dong ki plak tang kang huo theng pi ne ponlong lu aposi thengpi thengprang kang hu pen an parte thengpi thengprang ke pangjok jia phan Karbi Anglong arala tumsitami nangcheram chetodun asonte messenji posi bid officer Rajesh Lekthepen kachoning ripadupon tangte bid officer Rajesh Lekthepen kaning jialam thele puthot arjupon iktha bokajan pen arun taro Karbi Anglong Tv9 news Lason si lakhain kora trok duar bagori constituency kaparlo kai phulang so lang sonalong armu aphai kachetong lakhain kora trok kaparlo ar koini phai si ani kai phulang so lang son ke develop pik pen ajok penang anamoni da tung wangsi labang so lang sonalong palisi aningarong chipi ponrin tilo lapen hada amasi picnic hall mate kecho kejon adim kim ponlo lasi Karbi Anglong rado ana phanstami pu alang li subha sing tia hin pen chuning ri pajir po alang le tong na bangso kai pholang so lang sonalong wang pen ko an lang mi ma la pen ko an ning arong mati nang le tum thek pon long ikpo la pen ni li hin pen ka chuning ri pon jialam theke non rat kachari bom education em research tok bi la pen cm dr tuliram rong hanga phansita chuning ri pon lo Ansu se develop jia phan alang litum nang chirap dun asonte pusi nili chuning ripon lo lapen lada amasi ilitum apindeng sumpot hai hoi anta long igji dulamara pen Avinas Tokbi Karbi Anglong Tv9 news पैसा कले को सफाई पे चेंग लो लाहे काम से पर डेवलप इपर लो लाके लालो लापेन के ने का प्रेम में इसी चुने भी बंगे Karbi Anglong आके जात मासी सी बिखेक चुने भी दिन थनकां तुम थे तुम काउंसिल के जापन सर डॉक्टर विलियम रोंग हम समय नीली सी चुने भी कां तुम में लाइन लो लादर पर डेवलप जी तो ला सिलाई हुए सोनमो पीसी के ना लांग मा नीली तुम हानम अनपेन nang chelang ponte pulu jalan si non marki kado bi pansime kichu gijun puno la da bangke kilu
वन पॉइंट हाफ आने डॉलर हाफ वर्थ था में गाड़ी के निकट दाम व्यवस्था था ले तो वर्क मनीषों है नुपीक ला सिला बंसों देंगा से में हर सोदा के दाम ये व्यवस्था है तो नकलेम पीक संते लास्ट सीसी डेवलप ला lala sila lo la sika do bi bang teman same isi bang ke wang lo pete ni tung ka do bi same tung kar biang lo ara don te me bang lo pete tung develop rap te ko la pe la da ki ju na son bu he same la da bang plastic pe ni bang ke ni tumun an ke khang lo jo plastic pe ni ke no jo men ni la ha ram bu tu da tu te pa si war ke ti